Ua fai au ma sui le Matufauna ma fai sina tala matu toeaina. Yeah, Dad, happy birthday. E puupuu lau kala o le vela foi le kala. Whamangalo mai pe afai e alu ma ka remix lau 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 kala. O lou igoa o Rose Taimane Te Oatifale, oi I mean Williams. O au o le ulumatua, ma o au foi o le pele toeaina. E toalima matou, teine uma. Valaau mai la ia lima. Piko ai ia Jan, Faliu, Manuapai. Yeah, it's okay. E loa kolu ai isi o usole ia Elaine, Janet, Folesi, Mutimuti, Sali. Janet? Ona pito ai lea o Pauline, soon to be Ki. E le i le i sui le i le whai. And then our little sister, Brenda. Brenda, oh, Brenda Muti. So these are my sisters. Oh, and also Lina. Lina's always part of our family. We never count her out of our sisters. So Lina. And our little brother Simon. Simon must be playing outside somewhere. So our dad is a very humble man. He's a hard-working man. E o se tama loto maualalo, o se tama foi e loto alofa ai, e alofa i so se tagata. As you guys noticed from our uncle and our auntie's speeches in Samoa, my mum and dad, they adopted 10 kids. Please, if you guys can come up with your families, please come up with your families so that everyone can see how blessed our big our family is. Alan Senge, Tupe, Auntie Olu. There's other three that couldn't make it, which is Silafanga and Osa and Leonard, and also our other sister Losa in Australia. So out of the 10 kids, seven of them are from my dad's side, and three of them is from mum's side. So Dad, whakataino, whatuanga, whatuanga lei wai tunu mai a te mātou. Whakatai fo'i mo lau tausiga ia te mātou. E tele na pei e ave oe ma se matua tuagane laitiiti tele o taimi. But you will always be the father when we needed something. Just gonna pass the time over to my dad's only lookalike. Hi everyone. E ui lava na whai le uso matua le tala. But ma o mafaufau i te tau pea ma whai le pele le tuaina. Tena mo ngā. Ia, o le as you all know, o le matutuma o se matua vaivaiga i te tunu o matua aiga. O le matou tamā, e tele lava uiga. E tele lava uiga o matou tamā, o matou tamā o sina tamā e faatiga uma faigata le tu matua ai. O le matou tamā e fai aso tele i lou tinā. A alu lou tinā e faigaluega, e mole mai alu lou tamā le aso atoa seʻe manava lou tinā. Ua inu ana fualaau, ua ai. O lou tamā, o se tamā e alofa tele i lana aiga, i ana uo, so o se tagata. O lou tamā i, you know, o lou tamā nai tua te silafia isi ana uiga e mingo solo ma fafafine, fafafine a ua mai e isi. A ke tama laitiiti. A fia tama laitiiti e, you know, e alu a he e le whaingoa tangata whainga he mingles around whether they're old or young. He always mingles around. Our house has welcomed so many people. I can't, we're so tired of keys late at night till 1 in the morning. O le matou tamā, o se tagata vaivai, even though he may look like a stubborn, he is stubborn too. E stubborn toe vaivai, toe amio valea isi. E iai se taimi e le masani o matou aiga i le matou mafutaga ma le matou tamā, but you know, o le matou tamā o pei ia se fafine e nofo fale, e alu togi uma pili, a laku ai ama fai kakala, a lai fakakala lo kuna, o kala ni piki ale kuna o le galuega. But you know, e le uma upu ma tala e mafai ona faamatala ia uiga o lou tamā. But as you can see, my dad is really extra. Pei ia na amata mai na talanoa i laga aso fanau last year. A le ka ule fai puipuga o lou uso laitiiti. A la e hau laga aso fanau because, you know, all he wants is to be surrounded by all his loved ones, his friends. E sili atu lana alofa iā outou uma than, you know, than us. E ui lava, you know, ua uma uma matou tupe. But na e fai ia le mea e faamalie ai le loto ma faafiafia ai ia matou tamā. O Ia, o le matou tamā e tele foi ana ma'i, leai se tupe ma'i, a ma'i, ia, o lou telefoni ia e vili mai ai ia o taimi uma, ni taimi uma, fai mai o fagogo ua le lava lana faasoa, a tuu atu ai loa se tupe pe ua fiafia, fai mai, oh, you're my best one for today. A lafo loa lou uso, le isi ou uso tuu aku, oh, you're my favorite for today. Mea ai o lou te, mea ai loa e lou tamā, e tele lava na uiga pepelo foi ia. A fetaui ma se, a faamasani ma se isi nei. Tomorrow, that's his best friend. Everywhere we go, oh, you're not best friend, nani. At the pools, oh, again, they are best friends. But I thank you so much for loving him, for accepting him as he is. Dad, pau o se molimau, you know, o le matou loto faafetai. You've done so much for us and our partners. Yeah, no words could explain. But Rose, Rose, o lou tama e mingo ma fafafine. Yeah, we're just gonna. Ia, lea la ta mai le sui Samoa lea la saasaa i ai ia alo ma fanau o Futi. Ia ma latou foi e taua mau paolo, ia aua o au o le atalii moni o le toeaina. Ia, tatou faaili, tatou siva Samoa, pese Samoa, ia la saasaa le fanau o le toeaina.